Hospital Nasionál Guido Valadares, hanesan reprezentante ARQTCZ Dili ninian, hateten ba públiku, ba sarani sira hotu katak, keta fiar lia anin ne'ebé ema karik ona liuhusi média sosiál. Amu duni kondisaun iha hela doutór sira-nia liman, no ba hanesan sarani, favór boot ida reza. La'ós ba espalla notísia, ida-ne'e la tulun ida, ne'e la'ós karidade. Karidade ne'e reza. Entrega nia ba Maromak nia liman, katak ita ninia esforsu sira hotu, doutór sira, sarani sira-nia orasaun. Hotu tau hamutuk, ita dehan katak Maromak ninia vontade ne'e bele la'o iha ita-nia leet. Maibé la'ós ita bá iha ne'ebá, bá dep, dep, tau dep, dep, halai iha ne'ebá ne'e. Ne'e pekadu, kotar ema ne'e. Ne'e pekadu ka lae? Imi hatene ne'e pekadu, fakari lia anin, ne'e lori lia bosok ne'e mós pekadu hotu. Sarani sira agis la hatene buat ida ne'e. Halo buat hotu-hotu konforme hakarak de'it. Ne'e tuir gostu, lae, la tuir gostu ida. Segundu, kona-ba imajen sira ne'ebé doutór sira konsulta, amu duun iha ne'e ne'e. Ita-boot sira ne'ebé publika tiha ona ne'e ne'e, halo favór boot ida, amu kardeál husu atu dada fila buat ida-ne'e husi média. Labele publika, buat ne'e privasidade ema nian, presiza respeita ema ninia dignidade hanesan ema. Iha vulnerabilidade nia laran mós, nia ema nafatin ne'ebé presiza respeita. La iha autorizasaun, labele publika. La'ós tanba média sosiál ona be ita hotu-hotu liberdade, demokrasia ne'ebé ita la'o lutu, lutu naksobu hanesan ne'e lae, ita ne'e ema fiar, ne'ebé ita presiza la'o nafatin iha korredór ida ne'ebé tuir lei, tuir regra ninian. Tanba ne'e ne'e la dignifika took ema ida. Se imi hadomi amu duun, imi la halo ne'e ida. Imi hadomi amu duun, imi presiza respeita nia, imi tau, imi bá reza, imi bá husu Maromak nia grasa, Maromak nia bensaun, fó saúde ba nia, fó doutór, matenek ba doutór sira, atu bele tau matan ba amu duun halo didi'ak, atu rekupera nia saúde. La'ós imi bá espalla fali dehan katak ó mate ona, dep, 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 dep. Falta de karidade, ne'e duni. Dala ida tan, ho respeitu, husu ba ita-boot sira hotu, atu nune'e keta espalla. Se espalla liu tiha ona, Maromak perdua imi ba, maibé hamoos tiha, ne'e imi-nia be peniténsia mak ne'e hamoos buat aat sira notísia anin, lia anin ne'ebé imi karik tiha ona. Obrigadu. Ne'e ne'e ita dehan katak kondisaun ida ne'ebé iha doutór sira liman. Ita mós la tanba hateke took ida, ita la bá konsulta ne'ebé doutór sira dehan katak ita hein de'it, hein de'it, ne'ebé ita hein nafatin. Entaun esperansa, tinan ida, tinan esperansa ninian. Ne'ebé sarani sira presiza hatene hein. Labele halo pániku ema seluk. Tanba karik halo ema seluk laran susar, ema halai iha lurong sira, ema soke mate karik iha ne'ebá, imi mak responsabiliza karik. Ne'e duni presiza respeita dignidade. Kuandu ne'ebé husu ba ita-boot sira, kuandu notísia seidauk sai husi Arkidioseze ninian ba katak amu duun la iha ona ne'e ne'e, keta fiar lia anin ne'ebé ema irresponsavel sira karik iha média sosiál. Sé de'it, ne'e ka? Husi membru governu fali ka, husi amlulik sira ka, sé de'it mak publika tiha ona imajen ida-ne'e, favór boot ida dada imajen husi públiku, ne'e amu kardeál nia pedidu. Urjentemente dada imajen ida-ne'e, labele publika ema ninia privasidade iha públiku sein autorizasaun. Obrigadu, Padre. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.